Hamutuk fali ho ha'u, Efigénia da Costa, iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señór Joseph Koa. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak ba ita no mós ba maluk sira iha uma. Di'ak maluk sira, nune'e ita kontinua hahú kedas ho ita-nia konteúdu editoriál ne'ebé mak importante loos ba iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian, ho títulu Deputadu sei rame-rame hakuak metin lei pensaun vitalísia. Di'ak, editór, tanbasá maka ita-nia redasaun deside konteúdu ne'ebé maka importante loos ba iha ita-nia pájina opiniaun nian, ho nia títulu Deputadu sei rame-rame hakuak metin lei pensaun vitalísia? Sin, ida-ne'e kestionavel ne'ebé maka ita-nia públiku dala wa'in kestiona tanba wainhira iha kampaña eleitorál atu eskolla ita-nia líder sira ne'ebé maka ukun iha nasaun ida-ne'e durante tinan 5. Sira sempre promesa hela de'it ba povu, katak wainhira hetan fiar husi povu atu kaer ukun, sira sei apaga ka hasai tiha lei pensaun vitalísia. Maibé na realidade, troka ukun-na'in kada tinan 5, hahú husi tinan hirak liubá até agora, promesa ne'e ne'e hela de'it promesa, nunka realiza iha sira-nia ukun. Tanba ne'e maka ida-ne'e sai hanesan preokupasaun entidades tomak iha nasaun ida-ne'e, ukun-na'in sira ne'ebé maka promesa sira sempre promesa de'it ho liafuan ne'ebé ke halo ema hotu-hotu iha inísiu sira promete dehan atu hasai ona lei pensaun vitalísia, maibé to'o fin sira ukun, sira nunka lori lei ne'e ne'e atu bele diskute iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál hodi nune'e bele haree buat balu ke bele hasai ona i buat balu sei mantein, bele mantein. Ida-ne'e mak hanesan preokupasaun ema hotu nian. Ita hotu hatene katak lei pensaun vitalísia iha momentu ne'ebá hetan aprovasaun husi ita-nia xefe Estadu maka iha inísiu lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão iha momentu ne'ebá, tanba hetan lei ne'e ne'e aprova husi Uma Fukun Parlamentu Nasionál ne'ebé lidera maioria husi Partidu Fretilin iha momentu ne'ebá. Lei ne'e ne'e, parte ida ema la satisfás ona tanba tuir loos tenke elimina ona buat balu iha ne'ebá atu nune'e haree ba nesesidade povu nian iha baze, maibé na realidade, ema ne'ebé durante ne'e fó fiar ba ita-nia ukun-na'in sira atu nune'e bele ukun ho di'ak, ukun bele hasai ona lei ne'e atu toma matan ba povu, maibé na realidade, até agora seidauk hasai lei pensaun vitalísia ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita hein katak ukun-na'in sira ne'ebé maka iha tinan 2023, wainhira iha eleisaun Parlamentu Nasionál oin mai, ita fiar katak sira labele promesa de'it ho liafuan ne'ebé rebo-rebo midar iha povu nia leet, maibé espera katak sira bele tau atensaun ona ba lei pensaun vitalísia atu nune'e bele haree nesesidade povu. Tanba ita hotu hatene katak lei pensaun vitalísia ne'e iha momentu ne'ebá aprova ne'e ne'e, Na'i Prezidente da Repúblika, wainhira nia remata ona nia mandatu ukun, nia kada fulan 50 mil, nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál ho Prezidente Tribunál. Husi órgaun haat ne'ebé maka estabelese inklui ho membru lubuk ida iha Parlamentu Nasionál, sira nafatin hetan lei pensaun vitalísia ne'e. Iha momentu ne'ebá ne'e tuir konseitu ne'ebé maka iha katak ba primeiru ukun-na'in sira ne'ebé mak ukun iha dahuluk, maibé tuirmai ne'e, tuir loos ne'e lalika iha, maibé sira nafatin asegura lei ida-ne'e, hodi nune'e fó benefísiu ba sira tanba sira ukun durante tinan 5, depois liu ida-ne'e wainhira sira la kaer ona ukun, konserteza sira-nia direitu ba sira-nia ukun durante ne'e lakon. Tanba ne'e maka, maske ema barak durante ne'e kestiona dehan hasai ona maibé sira sei nafatin hakuak metin lei pensaun vitalísia, tanba sira hanoin katak lei pensaun vitalísia ne'e atu nune'e bele asegura sira-nia nesesidade. Sira bele goza sira-nia moris wainhira sira la kaer ukun, tanba sira iha direitu ka hetan fasilidade ba kareta, uma no saúde. Ida-ne'e maka durante ne'e ema hotu hatene ka ema hotu kestiona katak tuir loos, ba iha períodu primeiru de'it maka tuir loos sira mak tenke hetan tanba iha momentu ne'ebá fera ulun ba harii nasaun ida-ne'e ho konstitusionál sira mak fera ulun liu, maibé to'o ikus lei ne'e vale ba ukun-na'in sira ne'ebé kada tinan lima ukun. Ida-ne'e mak ema hotu kestiona. Ita hein katak iha 2023 ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé maka agora daudaun atu prepara kargu masin-midar iha povu, ita nu'udar povu mós matan-moris ne'e na'in haree didi'ak ema sira-ne'e no ita tenke julga sira tanba sira sempre promesa falsu de'it, maibé ita maka tenke hatene an katak ema ne'ebé ukun konserteza sira sei la tau matan ba ita. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu editoriál ne'ebé importante loos ba iha publikasaun jornál STL edisaun ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ho informasaun sira seluk ne'ebé mak ohin loron STL publika. Iha hanesan baibain STL sempre publika informasaun to'o iha pájina 12. No informasaun ne'ebé mak importante loos ba iha pájina dahuluk informasaun haat, i primeiru notísia maka FDCH gasta saugati de'it. No segundu notísia maka Baguia hein promesa reabilita estrada. I terseiru notísia maka PNTL profisionál tau kondisaun. No kuatru notísia maka MP nonook kazu ró Haksolok. Di'ak editór, tanba sá mak ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu FDCH gasta saugati de'it mak sai hanesan headline pájina dahuluk? Di'ak, ida-ne'e STL tau prioridade notísia ida-ne'e tanba kada tinan Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ne'ebé maka kada ministériu estabelese ona, hodi hasa'e kapasidade no rekursu umanu iha kada ministériu, atu nune'e bele jere administrasaun iha kada ministériu ne'e la'o di'ak, maibé no fim osan ne'ebé maka governu fakar atu hasa'e kapasidade iha parte rekursu umanu, ida-ne'e kestionavel tanba administrasaun públiku la la'o i barak liu maka dala ruma sira politiza de'it karik. Tanba ne'e maka até agora ita-nia servisu administrasaun iha nasaun Timor-Leste sempre falla hela de'it. Hanesan ita hotu hatene katak buat barak ne'ebé maka durante ne'e falla hela de'it, liuliu kona-ba atendimentu públiku, ema hotu kestaun ida-ne'e tanba ne'e maka ita fó prioridade ba notísia ho Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ne'ebé governu kada tinan prevee orsamentu hodi hasa'e kapasidade iha área rekursu umanu ba funsionáriu sira ne'ebé maka ba rai-li'ur. No fim, saida mak sira hetan iha rai-li'ur, sira la aplika iha servisu administrasaun. Tanba ne'e maka até agora ita-nia servisu administrasaun iha nasaun ida-ne'e ne'e públiku kestionavel nafatin servisu administrasaun ne'e. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé importante loos ba iha publikasaun jornál STL, pájina dahuluk nian. I aleinde tópiku ne'ebé mak ami fó sai ba ita-boot sira, karik ba maluk sira ne'ebé interese atu hatene kle'an liu informasaun ne'e, bele asesu iha jornál STL ba iha publikasaun edisaun ohin nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, iha pájina polítika no lei. Iha pájina polítika no lei, informasaun haat mak importante. I primeiru notísia maka distribuisaun sesta bázika, segundu faze lentu. No segundu notísia maka fó valór ba mártires sira. No terseiru notísia maka deputadu eleitu tinan 2023 uza transporte rasik. No kuatru notísia maka muda lei pensaun vitalísia. Di'ak, editór, tanba sá mak redasaun deside informasaun ho títulu distribuisaun sesta bázika segundu faze lentu mak sai hanesan headline ba pájina daruak nian? Sin, ita hotu hatene katak programa sesta bázika ne'e ita-nia ukun-na'in sira uma fukun Parlamentu Nasionál maka deside servisu hamutuk ho governu atu nune'e bele tulun ita-nia povu área remotas liuliu husi ne'ebé maka loron ida sira la konsege halibur osan, sentavus 50 ka 1 dólar hodi bele nesesita sira-nia nesesidade moris. Tanba ne'e maka liuhusi programa distribuisaun sesta bázika ne'ebé maka iha primeira faze no segundu, la'o ona i agora tama iha segundu faze maibé, iha aplikasaun ne'e ita hotu akompaña rasik katak programa sesta bázika, ida-ne'e ne'e lintu. Agora daudaun ita tama besik ona tama ona iha Natál maibé, distribuisaun ne'e nafatin lintu, ida-ne'e sai hanesan preokupasaun ema hotu nian kona-ba konfiansa ba ukun-na'in sira iha nasaun ida-ne'e, liuliu, ukun-na'in sira husi Partidu Fretilin, PLP ho KHUNTO. Ida-ne'e, ema hotu, iha nasaun ida-ne'e, sei haree tanba parte ida, ema barak mós kestiona katak produtu ne'ebé maka sira kontratu ona ho kompañia atu distribui, maibé, dala ruma ita rona iha no informasaun sira katak ai-han sira fuhuk. Ita la hatene kauza husi saida maka distribuisaun lentu, ita fiar katak ho esforsu maka'as husi ita-nia ukun-na'in sira liu, knaar governu nian atu nune'e bele ezekuta lalais, sesta bázika, ne'ebé maka daudaun lentu atu nune'e bele gaña fali ita-nia konfiansa povu nian ba programa ne'ebé maka sira promete ona atu ezekuta maibé no fim, programa sira-ne'e kontinua lentu i halo povu barak iha nasaun ida-ne'e, bele lakon konfiansa ba ukun-na'in sira tanba barak mak hein ona ai-han ne'e maibé to'o fim ita atu taka ona tinan 2022 no atu tama fali tinan foun, distribuisaun sesta bázika segunda faze ne'e ke kontinua lentu nafatin. Ita espera katak ho esforsu ukun-na'in, ita-nia ukun-na'in sira bele rezolve lalais problema ida-ne'e. Loos, di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba pájina datoluk nian, iha pájina Sidade no Krime. Informasaun rua mak importante loos, i primeira notísia maka hamosu konfrontu signifika la iha valór umanu. No segunda notísia maka Parlamentu kestiona kapasidade governu jere lixu. Di'ak, editór, tanbasá redasaun deside informasaun ho títulu hamosu konfrontu signifika la iha valór umanu, mak sai hanesan headline? Sin, ita hotu hatene katak Dili sai hanesan sentru kapitál nasaun ida-ne'e ninian. Maibé, ikus-ikus ne'e, no dezde uluk até agora, konfrontu kontinua buras nafatin iha kapitál ida-ne'e, hamosu instabilidade iha kapitál, sidade Dili. Ida-ne'e, fó hanoin ba públiku katak ema ne'ebé maka kontinua hamosu konfrontu ne'e ne'e, nia la hadomi valór umanu ne'ebé maka ita-nia maluk sira ne'ebé mate ona ba rai ida-ne'e, fakar sira-nia raan, ruin naklekar até agora barak maka sira-nia ruin ne'e ne'e seidauk hetan, tanba de'it atu buka ukun rasik an, maibé hafoin ukun an, i até agora ita la'o ona tinan 20 ona, maibé konfrontu sei nafatin buras iha nasaun Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili. Ida-ne'e kestionavel ba públiku tanba tuir loos, iha kapitál nasaun ne'e, tenke hakmatek atu nune'e ema ne'ebé maka mai hakarak investe nia osan ita-nia nasaun ne'e, sira bele iha vontade atu kuda sira-nia osan, maibé, se kontinua ita kria nafatin instabilidade, ema mós sei ta'uk mai investe nia osan iha ne'e. Ita apresia mós tanba ita-nia maluk sira husi xineza maski iha Dili, sempre hamosu de'it konfrontu, maibé sira nafatin brani hala'o sira-nia negósiu, maibé ita-nia maluk sira seluk, sira dala ruma la brani tanba sira ta'uk. I dala ruma mós, ema barak kestiona katak loke kios, loke kios. Loos duni ema brani loke kios tanba nia lakohi atu lakon. Tanba ita rai, ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé hela iha kapitál Dili ne'e ne'e. Tuir loos ne'e kria ambiente dame, pás, unidade, atu nune'e kadi ita-nia kakutak hodi dezenvolve ita-nia nasaun ne'e, maibé ita sei kontinua kria konflitu, entaun ida-ne'e susar tebes atu ita bele kria dame, unidade atu nune'e lori ita-nia nasaun ba oin. Tanba ne'e maka ohin ami lekar informasaun iha pájina 3 kona-ba hamosu konfrontu signifika la iha valór umanu, tanba razaun sira-ne'e. Loos, di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba pájina dahaat nian, pájina Edukasaun no Umaniora. Informasaun ruma ke importante, primeiru notísia maka feto sobrevivente Timor-Leste barak moris iha kondisaun vulneravel. No segundu notísia maka grupu kultura Legiaval sei promove kultura Timor-Leste ba Índia. Di'ak, editór, tanbasá maka redasaun deside informasaun ho títulu Feto sobrevivente Timor-Leste barak moris iha kondisaun vulneravel? Sin, ida-ne'e informasaun ne'ebé maka ami lekar ba ita-nia ukun-na'in sira no mós ba ema povu hodi nune'e bele sira bele haree kestaun ida-ne'e. Tanba iha tempu funu hodi hetan libertasaun nasionál i ohin loron ita hetan ona ukun rasik an, maibé maluk ne'ebé maka durante ne'e sai vítima ba violénsia doméstika be tanba de'it atu defende rai doben ida-ne'e, sira iha uma laran mós dala ruma baku malu tanba de'it hanesan ohin ami mensiona tan violénsia doméstika i aleinde ne'e mós violénsia seksuál ne'ebé ita-nia maluk sira ne'ebé mak mai ukun ita-nia nasaun liuliu maluk sira ne'ebé militár ne'ebé ukun nasaun ida-ne'e durante 24 anos. Durante okupasaun sira mós sempre soran ita-nia maluk timoroan sira iha uma laran mós sempre baku malu, pois aleinde ne'e sira mós halo violasaun seksuál ba ita-nia feto maluk sira tanba de'it atu destrui ita-nia nasaun ida-ne'e bele fahe malu. Maibé no fim ita la akontese buat ida fahe malu, maibé povu nafatin unidade, barak mak sofre sira-nia an, oferese sira-nia an ba violénsia seksuál, i até agora sira nafatin sai vulneravel tanba ita-nia ukun-na'in sira la tau matan ba sira i fiar katak ho informasaun ne'ebé maka ohin publika ne'e ukun-na'in sira bele tau matan ba problema ida-ne'e atu nune'e bele tulun netik sira tanba sira daudaun ne'e moris iha kiak no mukit nia laran. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba pájina dalima nian, pájina saúde, informasaun ruma importante, i primeiru notísia maka asidente Hera Hangheove simu pasiente na'in-tolu. No segundu notísia maka estoke abate sufisiente. Di'ak, editór, tanbasá redasaun deside informasaun ho títulu Asidente Hera Hangheove simu pasiente na'in-tolu sai hanesan headline ba pájina saúde nian? Di'ak, ida-ne'e liga ho ambulánsia ida ho mikrolet ne'ebé horisehik soke malu iha Hera, rezulta ema na'in-tolu kanek, i balu ita la hatene sira ba iha ne'ebé, maibé informasaun ne'ebé maka fó sai husi Hospital Nasionál Guido Valadares Dili katak pasiente ne'ebé maka konsege halai mai Hospital Nasionál, ema na'in-tolu de'it, feto ida ho mane rua. Fiar katak maluk sira ne'ebé mak hetan asidente tráfiku, liuliu sira ne'ebé maka ruin tohar, labele fiar ba be matan-dook sira ka ema ne'ebé mak kaer di'ak liu lori mai ospitál atu nune'e bele hetan rekuperasaun no hetan tulun husi ita-nia maluk pesoál saúde sira ne'ebé maka iha espesialidade ba dezastre ne'ebé maka hakanek ema nia isin lolon, depois nia ruin tohar. Di'ak liu fiar no be ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha ospitál duké ida ne'ebé tradisionál. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina daneen nian, pájina ekonomia, i informasaun tolu mak importante. Primeiru notísia maka trava abrazaun iha iha kosteira Ataúro, MKL ho membru governu kuda ai-parapa. Segundu maka negosiante Kampu Merdeka hetan rendimentu di'ak, i terseiru maka vendedór ambulante kontinua fa'an sigarru rahun. Di'ak, ho nune'e tama sai redasaun deside informasaun ho títulu Trava abrasaun iha kosteira Ataúro, mak sai hanesan headline. Sin, ita hotu hatene katak iha parte rai Timor ne'e ne'e hale'u ho tasi. Tanba ne'e maka ai-parapa ne'ebé maka durante ne'e ita-nia Estadu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peskas sempre fó prioridade hodi kura ai-parapa iha tasi ninin, atu nune'e bele sata netik ondas husi tasi ne'ebé maka'as, nune'e bele sata netik ita-nia maluk sira ne'ebé maka hela iha tasi ibun. I programa ida-ne'e durante ne'e la'o i iha Ataúro mós ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé maka partisipa iha festivál kultura ne'ebé maka durante ne'e la'o iha Ataúro, sira mós haree katak Ataúro mós illa ne'ebé ki'ik, i hale'u ho tasi, entaun iha oportunidade sira-nia prezensa sira mós konsege ona kuda ai-parapa, ida-ne'e atu nune'e bele sata netik ita-nia maluk sira ne'ebé mak hela iha Ataúro, besik liu iha tasi ibun, atu nune'e iha tasi sa'e karik, sira labele sofre ba problema hirak. Di'ak, ho nune'e ita kontinua pájina hitu, pájina publisidade, ita hakat kedas ba pájina ualu, pájina bahasa, i kontinua kedas ba pájina sia, pájina opiniaun, ohin ita liu tiha ona, no pájina 10, pájina publisidade, ikus liu pájina kontinuasaun, tanba ne'e ita hakat kedas ba iha pájina 12 mak pájina ikus nian, i ba iha publikasaun rúbrika STL edisaun ohin nian, husi Marciano Ximenes Borges. Sin. Maluk sira ne'ebé maka iha uma no fatin ne'ebé de'it maka la konsege hetan jornál iha edisaun ohin, ita iha pájina figura nian ne'e, ne'e hamaluk ita-boot sira ho Señór Marciano Ximenes Borges, ho remata ho valór cum laude ba área siénsia ambientál. Ida-ne'e progresu ida ne'ebé maka di'ak, kapás tebes, espera katak ho nia cum laude ne'ebé nia hetan, fiar katak nia bele aplika iha nia moris loroloron, liuliu bele fahe nia matenek ba ita-nia ukun-na'in sira, oinsá ita bele konserva ita-nia meiu ambiente ho siénsia ne'ebé maka durante ne'e hetan, i konsege ho hetan ho valór ida ne'ebé cum laude, nune'e ita bele aplika ita-nia moris loroloron, atu nune'e ita bele hetan buat di'ak iha ita-nia nasaun. Tanba ne'e mak maluk sira atu hatene kona-ba biografia nia moris, ka nia biodata moris, ho nia esperiénsia durante nia hetan cum laude, buka STL, jornál STL iha estrada ninin ka iha fatin ne'ebé maka ita-boot sira bele asesu, bele buka atu nune'e bele aumenta ita-boot sira-nia kapasidade no koñesimentu oinsá siénsia ne'ebé maka nia hetan hodi hetan valór ho cum laude. Di'ak, obrigada barak ba editór nia tempu, marka prezensa iha estúdiu STL TV. Di'ak. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron segunda-feira ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.